Hey, díomh rang a hain. Racca míid siar na luascártaí atá gaoin an seachtain seo le haig an scéal ag dul bhhaile scoil. So, cuimhnimh, scoob. Do you remember the mooing tour? She was like scuba. Cofra. Cahir. Mooing tour. How could she cuss alum? Is she very like me? I think I'm a bit younger though. Doris. Fuinyog. Board. Buska Brusker. Are you saying them with me? Mashiv. Buska Achur Sala. Piasa Popper. Rivera. I won't see far too much of the old Rivera. Clug. Clarbon. Silsha. Dalog. Nish. Tá lehanach le déanamh a gcuin iver leabhar, oscla gína leabhar lehanach 8 hocht. Agus, oh no, níha 8 hocht, 8 ní. Agus tá lán picturí a gcuin. Now, as berla in English, tá a lán focail go bhfuil an fuam céine ann, cos bhfuil le house agus mouse. No, cat agus mat. Rhyming words. Now, mar a gcuine as Gaeilge, tá focail a bhfuil an fuam céine acamh. Now, féiceaí an chéad lína. Sue, zoo, clug. Cad iad na focail a bhfuil an fuam céine acamh. Sue, zoo. Tá siad mar a géine nach bhfuil? Now, agus is féidir libse dathig. Chuig mise post-it ann. Dathig an ceann sin. Dathig an ceann sin. Colour these ones. Ná dathig an clog. Nish, éistegi a ríis. Sov. Board. Of. Cad iad na focail a bhfuil le céine. Sov, board, of. Sov agus of. Dathig sov, agus dathig of. Nish. Trí focail eile. Love. Ag snáv. I was ag snáv this morning. Bhí si go háling. It's bra lumps a bheith snáv. Love. Ag snáv. Ag scuba. Ní má lom bheith scuba. Love. Ag snáv. Ag scuba. Na cínatá ar a géine. Love. Ag snáv. Dathig láv agus dathig ag snáv. Now, Clarbón, Fuinyog, Milseán. Ganning níos deacra. Clarbón, Fuinyog, Milseán. Clarbón, Milseán. Dathig Milseán agus dathig Clarbón. Agus béis sibh critnithe leis an leabhar an sin. Now, an cuimhin live an tárán a bhí a gcuin. I hope I can remember it. Beidir go carúí na luascártaí lam. Feit gur an glog céim tá mé inis, do da da da. Tá sé an dul a bhaile inis, do da da da. Glán an clár a inis, múc na sulse inis. Dún na de loga inis, do da da da. Now, baby, the voice. Tá Dan a going freshen. Leig misha an Dan agus leig sibh se lomsa. Éist leis an glog, ding-a-ling-a-ling. Éist leis an glog, ding-a-ling-a-ling. Tá an obair déanta a gcuin. Tá an obair déanta a gcuin.
Múch na silse. Múch na silse. Glán an chlarbón. Glán an chlarbón. Am dul a bhaile go dé tú slán. Am dul a bhaile go dé tú slán. Now, leag mi se rís le chéile. Im se bré? Éist leis an glog, ding-a-ling-a-ling. Tá an obair déinte a gcuin. Múch na silse, glán an chlarbón. Am dul a bhaile go dé tú slán. Agus slán live wrong a hain. Have a lovely weekend, a lovely deire seachtaine. Feici mé siomh an seachtain seo hugging. Slán!